Tore patturu turu. Ecche je video bo gora or, se video bo olode ek adam di adam noi, udo ecche gurinei tinen adamor. Indi olode Rengi Tibire, aro ei uguredi olode Rengi aro Tibire adam age. Se di adamo sere olode Chakma olode adaman age. Tarar school hoite ebong hiyong hendokke gurinei tara estabito gocchon ba hendokke gurinei ragadon, hendokke gurinei age hiyongan, hi poribeje age hiyongan, community hall. Se belai bek gurinei ei video bo gora or, aja gorong tomar bekkunor gom lagebe. Lega sikko buju, mon di de. Tui lega sikko. Bhat pat dotte. Agon jalotte. Atan ekko udiji. Beraledi. Ei jagaganot prai 42 poribar, 43 poribar sedokke gurinei Chakma bojotti gurinei agon jonom dori. Idugo manuchchune prai jum saj guri guri jingani hadadon. Hi Chakma ho, hi Rengi ho, hi Bire ho, bek manuchchune jum saj guri guri jingani hadadon. Iyen olode Moltomo adamor community hall iyen. Etto dole guri rageyon, hobar moto nei. Hi hamotte eccho? No buje, no buje. Hi hamotte aiye? Energy. Energy. Ei adamanot olode 42 poribaro Changmagun depend guri hadonne olode ekmatro bana jum sacchoi saj guri guri jingani hadadon. Omo hodo sippure para ei manuchun. Dugoro sima nei ei manuchun bojobas gurinei jum saj guri guri hadon. Jum saj gotte solat dugore duk no honei, sugore suk no honei. Dukkani loi duk lorai guri jinghaniyan hade hade etton manuchchune. Omo do sippure para. Hi Renge, hi ar Tibire, hi ar Changma, bekkunore sippure para dege. Ei mile morottun olode bekkun energy ejo hamot botti gurinei tagol duri duri etton. Ei Changmagun 42 poribar Chakma bojobas gottonne olode hono sikke dikke nei bejara. Ei manuchun ei gorani dele onuman guri pare hon dhoronor dugo suffer gurinei hadon, hono puri sime nei. Ecche duk noi, helle duk noi, jonom duri hene duk pei pei ejir. Edok hene dugo suffer gorana. Ei gorani dele magan andaj guri pare. Ei hiyongan olode ei adamanor hiyong. Iyot bhantegune ele magan mada loge thanne. Iyen olode Changmaguno adamanot, 42 poribaro adamano hiyong, ei hiyongan. Ei hiyonganot nahi agibar jaga age, nahi mudibar jaga age, nahi gum jebar bhantegune ghum jebar moto jaga age, hissu nei. Bana ekmatro Buddho dhormo songhor sinno dibar ei madalago agede. Omo hodo sip puriye para. Darune daru bana ei madalago agede. Ei hiyonganot. Omo hodo sip puriye para. Nijor jat, nijor dhormo porichoy dibatte gele magen ekmatro Buddho dhormo songho acharon gurinei tara sinno diyetton. Igun olakke bek Changmagun ai. Iyen ole Moltomor Primary School. Ei obosta gurinei age. Iyen olode primary school-o kitchen. Ei iskulan olode UPS, ortat Upper Primary School. Tuli gaj sigoj? Eh? Eh? No sigojji? Oh. Lega sigoj? No sigoj? Zoom gor, zoom gorode? Oh. Tui lega sigojji tui? Hoi class-ot sigor? Tui lega sigojji tui? No sigoj? Thik age. Moltom adamot omohodo pani obab. Hono babode hosto bitto gurinei pani line-o sorkare tani di. Iyan toma goran? For public urine. Iyen olode Moltomo iyen. Ei goran olode Fundamental Baptist Mission School Compound, Moltom. Ei iskulanot olode nursery hoite class 3 song sedokke gurinei porebatte room bana oye. Class-o room-uno de oye honottun. Iyen olode Presbyterian Church Center iyen. Ei adamo Changma poribaro manuchchune omohodo gurinei jummoi lorai gurinei jinghaniyan hadadon. Jebabe jinikke gurinei jummoi lorai gurinei jinghaniyan toradon, sebabe jumaniyo lorai gurinei lorai guri janon. Siyen olode jumani hutte jolat jarani danga no jai pa gurinei sedokke system gurinei ragan tara. Iyen olode Moltomot Presbyterian Korsano hom goro jaga. Iyen olode public urinal set. Hodo duge duge jingani gonga iyen puri sinnene. Sing haniyan gongade duk pade solat. Hi Rengi, hi ar Tibiri, hi ar Chakma. Bekkun ek soman bek duk, duk hi duk, duk hi duk. Hono farok nei bek. Changma oleyo duk, Rengi oleyo duk, Tibiri oleyo duk. Jagat na age proper school, na age hospital facility, hissu nei. Bana sikke dikke bek sob pidedi onunoto gurinei hana tana. Eto mane adamo manuchun omo odo jum saj guri guri nirbhor sil. Ei manuj gaj bacche lore gurinei jinghaniyan porana songsarot homba duk obo, iyen puri sinne nei. Iyen toma goran. Igun olode duk kam gurinei jinghani puri ecchon manuj. Ei manuj dukkan oide lorai guri etton etton. Se loge loge aro etton olode education-an noi. Murotte jebabe jedikke gurinei bol pore, ei manucchun jum saj gurinei hodo lore gotton, jinghaniyanore poradon, padadon. Mane purisim mane. Ei manuj jumot geleyo madi loi lorai, gorot geleyo sigonottun gurinei madi loi lorai guri guri ejana. Homole amar education-o sokko hudi udibo. Je manuj monot gele madi loi lorai, gorot geleyo madi loi lorai, sei manuj jodi education-an pedak, ei manuchun homedi sona dola olakkun, sonaro soman olakkun. Dol education jodi pedak. Jar suk, jonom dhori suk. Jar duk, jonom dhori duk. Ei manuj jonom dhori pele ei de ekdom dugore suffer gotton. Gaj bacche lorai gurinei. Ei gorani dekke ekkore hocche mocche gor. Ekka dol. This is the waiting shed, still under construction.